Hello. Ka cham cang aw, ka cham cang aw, ran nak in ka cham aw. Mm mm. Na kan cham aw cu kan bengh dih hna lai. Eh, ko. Oh, eh, zeitin? Oh, vai si ko ramdang lei kan chung pawl nih phaisa kan rak in kuat an ti ta phan cang hama tiah. Oh, eh, a kuatu ho dah si? Oh, Pu Chan Tha ti si le. A kuatu Pu Chan Tha. Oh, tutiang cun an in kua ri rua lo he. Tingkhat hrawng sko te. A ku tingkhat nak khan cu a tam deuh men le. Ah, tingkhat na an tam deuh ning khi cu cazin na lu lam han khin pek awk cu tha ko men le. Umri khate atu he nu voi mana thlau. Silo ku ka sum tu ko na tin ka van i thlau sual ka ngai thiam ko ku. Kho bak lo ya ka thi le. Atu zong ka thi zong kai dih cang rua ka te. Ah ka lu zong fak dih ka tuan ka voi ho cu si hrim si kho lo. Ka tuan nan nih pawl he nan voi ho thut dan zong he ngapi le bahrum thu hrimhrim nan ei tuk ruang a si caw ka thi le aya ka lu tahri zong kai dih rua ka te. Asilo ku tuzing ca lai ars chum ti bak kan i ve ko na ten. Acu tuni nan eimi cu nan chim nan chung chung vialte nan eimi ngapi lengluang vialte ka tuak ngat ka don nan vai ho thut lo hrimhrim awk khi ṭha lo eh ka thi le ka thi le ka dua ka tu tangka kan pek lan timi zong hi te kan pe kho lo zan lei rak la te thei ma van tin ta ri ko zan lei rak ra ṭhan te zan lei kan pek te le ka thi le te tuk vai hu nam cu. Lo ko ka lung tuk. Ah ka thi ko lu fah nak sa. Oh eh eh kan leng kho hi rak ṭhu rak ṭhu sung kaka rak ṭhu ei ei nan nih cu nan rian he tulio cu nan nan busy tuk e hmuhsung ton har tulio kan kan in ton hna caka lung bak dua. Ah se tulio cu kan i manh hrimhrim lo. Oh coffee nan duh lo ma kan tuah piak hna lo ma? Ah poi lo he mah dih cun kan kal colh la. Oh eh eh. Dinner kan ngei e Sirona hrawng ah kal hau e makha te kan chuak colh mah dih cun. Oh ma cu zeidah tuah piak ding si le? Ting za thum hrawng te ma cu. Mu cu ma vai si Hakha lei kan chung pawl kha ting za thum hrawng kuat kan duh hna e ma ruang khan sin kan rat tia. Nama ca khan sin kan rai na ngei ko khalo ma? Oh eh eh ngei ngei ting za thum cu kan tuah piak le ang ngah lo hmanh na khan na ca cun te a tlamtling nak ning hrim hen tuah khawh ka zuam le. Eh eh eh. Okay, ka van tuah le maw? No, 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 no. Pet. Hmm? Ka vai bak a thlauh sual. Na hmai bak kha am zo. Ei, a hau cu vai vai he ngandamnak to ko se. Ka dua vai vai kho lo tu khi te lungre theih ding khi se. Ka dua mah te khin ni khat te khin vai kwa hra zong he vai ding se ko. Vai thloma ko. Si ko nain na hmai ruah lo pi nga thlauh ti khin ka phung tuk sta. Ei, poi lo tuk e, ni cu khi hotel te hna khin tin nan hei ei seafood hotpot te hna buffet thiang mi deuh khin nan hei ei ko te khin nan vai hu khi a thei hrim khi ka thei lo e. I phuhrun ding khi um lo e. A si lo e. Nai hrawng khi hotel rawl ah kan sim tuk e. Kan hnulei zei hrawng khan si cang. Ngapi le buhrum thu lawng te kan ei cang cu ta. Mm. Silamai. Si. Mm. Sko nan khin te nan vai ho bak khi an nam bak khi ka thei lo ya tu nan ni nan ha chu nan zi mi rim ni khin nan vai ho khi a hu kho di ka thei bak lo thei hrim khi ka thei bak lo tu he bookery le dio nan hmang ko lo ma. Mm. Si si. Thei tuk ai nang hi cha. Oe nan zi mi rim bak kha tu hin ka thei cho ma te khin a poi lo i phuhrun ding zong he um lo i ma te khin tu zan lei zong hin dinner nan ei ha hrim hrim nan chung le te kwat kho ka rak zong hna le. Oh, tisun kan zong kan chuak colh ve le. E e e siseh. Chun that tuk lo. Tuk vai hut na a chal hrum ka chal lo. Ka thei bak lo, thei hrum ka thei bak lo tu he bookery le dio nan hmang ko lo ma. Ah, lu zong fak dih.